Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura n wass-akini n lǧemɛa, 16 cutamber 2022. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad wen-id-awiɣ taḥawact isallen-nneɣ, ladɣa ɣef leqdic n la JSK akked kra isallen akka sya u sya. Ihi, d acu ara d-nawi ass-agi? Ad d-nawi, bien sûr, ɣef uheggi n terbaɛt n la JSK akked texṣimt-is, le Casa Sport n Kanada, aheggi-nsent i temlilit ara d-yilin di Sṭif deg unnar n 8 magu 1945, ilmend le premier tour la Ligue, la Champions League africaine, akken teẓram, d yiwet n temlilit ara d-yilin ɣef 7 n yiḍ. Ihi, wwḍent-d, ffɣent-d ttṣawer n la communication n la JSK, i d-yennan belli tarbaɛt n la JSK tewweḍ ar dihina ɣer Sṭif, akka d-tettwalim dakini Ɛemrani akked umyurar-ina ur t-ɛqileɣ ara ma d Mwaki neɣ aniwa. Sin ɣer-s, donc, xedmen ass-akini une séance d'entraînement deg unnar-akini n Sṭif, akka d-twalam dakini di tteswira-yakini i d-tefka la cellule de communication n la JSK, i tt-id-yefkan di la page Facebook-ines. Bien sûr, c'est un partage pour les fans, akken teẓram. Donc, wwḍen ar dihina, ttkemmilen aheggi, bac, ncallah, imahat la JSK abrid-akini ad d-tawi agmuḍ lɛali, ara tt-ikalifyin ɣer le deuxième tour ar zdat. Donc, timlilit-akini, bien sûr, mazal azekka ad d-tili imahat une séance nniḍen, ara tunṭrini deg unnar-akini la JSK, uqbel ad d-taweḍ temlilit, akken teẓram, timlilit ad d-tili ɣef, akka d-tettwalim dakini, donc ad d-tili ɣef 7 n yiḍ, à 19 heures, deg unnar n 8 mayu 1945, ass lḥedd, bien sûr, ass lḥedd 18 cutamber. Voilà, donc, d takini d waki d la principale, balak, information ici nebɣa ad d-nebdu. Bien sûr, ad d-nesmekti kan aznuzu n les billets, wid yebɣan ad rzun ar dihina, yebda normalement ass-akini deg unnar umenzu n novembre. Akka d-tettwalim dakini, txebber-d iḍelli la JSK belli ad zzenzen dakini s lǧemɛa-yakini, meɛna-s ass-akini 10000 les billets i les gradins u 1000 la tribune couverte. Bien sûr, dakini deg unnar umenzu n novembre, ɣef 9 armi d 12, umbeɛd ɣef saɛtin armi d 7 n tmeddit. Azekka diɣenni ad zzenzen dakini deg unnar umenzu n novembre, ɣef 9 alamma d 12, akk diɣenni ɣef saɛtin alamma d 6 n tmeddit. Voilà, d acu ara d-nernu s lazekka, bien sûr, s lazekka diɣenni, d acu kan di Sṭif, akka d-xedmen lprogram i d-texdem la JSK, di Sṭif ad zzenzen 4000 les billets pour les gradins, 500 pour la tribune couverte, dinna di les guichets n unnar 8 magu 1945, dinna di Sṭif. Ssuma utiki neɣ ubiyi, 40000 les gradins u 70000 ayen yeɛnan la tribune couverte, akka i t-id-tura la JSK di ttawil n Facebook-ines i d-tewwi akkit les précisions akini. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef wayakini. Ad nkemmel kan ad d-nernu awal imahat ɣef unnar akini n Sṭif. d annar, wwiɣ-awen-id déjà awal fell-as iḍelli, d yiwen unnar yettwabnan deg useggas, yettwafetḥen deg useggas 1972, aṭas uya, à l'occasion du 3 mai, dɣa à l'occasion, imi d-smektan tajmilt i yimeɣrasen yewwḍen, yemmuten di tegnit n lḥerma, mbeɛd les manifestations i d-yeḍran di Xerraṭa, Sṭif, Galma, akk Suq Ahras, akk aṭas n temnaḍin n lǧiha n ccerq n tmurt n Lezzayer, anda azal n 45 000 Izzayriyen i yenɣa uɛdaw arumi di lweqt-nni. Annar-akini yesɛa la pelouse-ines synthétique, ɛawden-as acḥal iberdan deg mi yefteḥ, tineggura-yakini ɛawden-as, ɛla ḥsab ass-a i d-nufa akkagi, di 2021. Voilà, 1999 ɛawden-as, 2009 ɛawden-as, u diɣenni 2021 i s-ɛawden, ɛla ḥsab akken i t-id-ufiɣ di yiwet la page, meɛna ur d-confirmiɣ ara exactement amek. C'est pas une source officielle, hein, c'est une page Facebook kan i t-id-yennan. Donc, ur zmireɣ ara ad awen-id-iniɣ, yeɛni, s wudem unṣib, tamsalt-akini. D acu kan, c'est un terrain d lɛali-t, ad wen-id-sekneɣ le terrain d wakini, akka tettwalim, yesɛa les tribunes, yesɛa les tribunes couvertes ar tama-yakini, ur d-ttbinent ara. Voilà, donc, anda ara uraren azekka, mačči azekka, slazekka, bien sûr, surfet-iyi, slazekka ad uraren deg unnar akini, smɣer-it-id akka d akini, akka t-id-tettwalim. Icbeḥ, ɛla kulli ḥal, am unnar amenzu n novembre, d acu dinna, il est un peu plus ouvert, teqreb la gare ɣur-s, la gare, les bus, akk diɣenni d tkeryas, les taxis, dinna deg umkan. Voilà. Nettkemmil kan dima deg wayen yeɛnan timlilit akini, la JSK, akken teẓram, txebber-d iḍelli belli ineɣmasen yebɣan ad uqmen, ad ḥeḍren, ilaq ad fken, ad ṭelben, ad ten-akreditin, bac ad ḥeḍren, mi ara awḍen ar dinna, ad kecmen mebla lmacqqa ɣer unnar dihina. Donc, d acu ara d-nini kan, ad s-nini quand même un bon coup de, ara d-nini, ad s-nini, on tire chapeau quand même i la cellule de communication n la JSK. Acuɣef? Iḍelli newwi-d ɣef wawal i d-sersen, akken teẓram, i l'invitation i la presse bac ad uqmen, xedmen-d les agents de la presse. Ass-akini, kurijin-tt, rran-t-id, akka t-id-tettwalim dakini, kurijin le texte-nni, xedmen-d les journalistes appelés à couvrir la rencontre, retour du tour préliminaire de la Champions League, JSK Casa Sport, dimanche à Sétif, sont priés d'envoyer leur accréditation ou ordre de mission à l'adresse email suivante, jskkabylie46.28gmail.com. Le dernier délai pour l'envoi est le samedi 17 septembre 2022 à 12 heures. Donc, voilà, et le fait kurijin-t, ça veut dire sɛan, d lɛali, ça fait plaisir, ça veut dire sɛan une ouverture d'esprit, walan d aɣlaṭ i ɣelṭen kan akka, balak ur s-fkan ara lqima, ad s-inin agent de la presse, neɣ ur ssinen ara amek i tleḥḥu la presse. La presse tesɛa, ula d nettat tesɛa des grades, hein. Ad yebdu un journaliste stagiaire, umbeɛd ad yuɣal journaliste confirmé, umbeɛd ad yuɣal reporter, umbeɛd grand reporter, umbeɛd reporter spécialisé, umbeɛd chroniqueur, umbeɛd éditorialiste. Yella journaliste yessali la carrière-ines. Donc, un agent de la presse, ça n'existe pas un agent de la presse. Nekkini, à ma connaissance, leɛmer i t-id-ufiɣ. Icba-d Rebbi ɣelṭen, ur s-fkan ara lqima, mais tezmer ad tezɛef la corporation, wid yettuqamen. Un journaliste, il faut le respecter, d'autant plus qu'un journaliste akken yebɣu, xas yettkritiki tarbaɛt, ama tarbaɛt-a neɣ tayeḍ, d nutni i yettawin l'image à l'opinion, donc xeddmen di lfayda n football akken yebɣu. Llan balak tiswiɛin ɣelṭen, ttdérapin, wakken ttdérapin les responsables, i ttdérapin les journalistes. Donc, mais d lɛali, l'esprit d'ouverture d lɛali-tt. Nekki mi walaɣ corrigen-t-id, ça m'a fait plaisir. Ḥulfaɣ belli ils sont à l'écoute, d lɛali, ad iɛin Rebbi, kemmlet kan akka. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer terbaɛt n Casa Sport, ula d nettat tewweḍ iḍelli i tewweḍ ar dihina ɣer Sṭif, akka d-tettwalim dakini, wwḍen par avion i ruḥen ar dihina. Taki, tteswira-yakini wwiɣ-tt-id di la page-nsen, la page Facebook n Casa Sport, i d-ixebbren belli wwḍen ɣer dihina, u xedmen une séance, xedmen-d une petite vidéo, anda xedmeɣ-d une capture d'écran kan, la séance i xedmen dihina, donc rzan ɣer unnar n 8 magu 1945, u xedmen akka une petite séance dinna, bac, voilà, ad heggin iman-nsen i temlilit i d-itteddun. Ad smektiɣ kan, Casa Sport tesɛa yiwen yiswi n l'avance, tesɛa un but d'avance ɣef la JSK, ur neẓra amek ara teḍru la tactique, est-ce que ad xedmen la défense, umbeɛd ad xedmen contre-attaque bac ad d-rnun, neɣ ad d-awḍen ad attaquin ad d-rnun bac ad uqmen, ad ɣelben la JSK, ur neẓra ara, mais il faut s'attendre à tout. Neẓra kan, Ɛemrani, normalement, ad d-yaf un système amek ara iqabel tamsalt-akini. Voilà d acu ara d-nini ɣef wayakini. Dɣa mi d-nuder Ɛemrani, asleɣmay n la JSK, bien sûr, ad nuɣal diɣenni ass-akini ɣef wawal i d-yewwi di la page n Facebook n la JSK, José Riga, José Riga i iruḥen, surfet-iyi ad d-ssaliɣ d acu i d-yenna, yewwi-d awal amek i iruḥ, yenna-d nekk ruḥeɣ avec, amek i s-qqaren, yemsefham d la direction n la JSK. Donc, ur yelli ara kra n uɣbel akka n diri gar la JSK akked José Riga. Yenna-d kan, c'est un peu court lweqt i yeqqim. Yenna-d akken yebɣu yili lḥal, ma yella-d le succès ar zdat, ttekkiɣ deg-s indirectement. Donc, voilà, xedmeɣ-awen-id une petite vidéo zgelli bac ad teslem kan i ṣṣut-is. Ula d tura, ad s-id-nɛiwed, ur iṭewwel ara, yewwi-d awal, ur iṭewwel ara deg wawal-is. Ad nsiyi ad awen-tt-id-sɛeddiɣ akka tura, une deuxième fois, bac ad as-id-teslem d acu i d-yenna José Riga. Voilà, José Riga i d-tettwalim akka dakini. Ad s-id-teslem encore une fois d acu i d-yenna ɣef ṛṛḥil-ines. Voilà. J'avais commencé lors de ma venue à la JSK par une conférence de presse. Je la termine aussi par un petit mot, même si l'expérience a été trop courte à mon goût. Je pense que je n'aurais pas besoin de faire cette déclaration si on avait eu un peu de chance sur les trois matchs joués. Mais voilà, je tenais simplement à souhaiter bon vent à la JSK. Je souhaite forcément beaucoup de succès. J'aurai peut-être l'impression d'avoir une petite part dans ce succès. Je souhaite le meilleur aux joueurs, au staff comme aux supporters. Et je signale de manière très précise que ça s'est fait par le biais d'une résiliation à l'amiable avec les responsables du club et que les termes du contrat ont été parfaitement respectés. Donc voilà, je répète, bonne chance à la JSK. Et puis on ne sait jamais. si j'ai l'occasion de recroiser la route de la JSK, je suivrai en tous les cas les résultats de ce club. Merci à vous. Voilà, teslam-as-id d acu d-yenna José Riga, c'est bonne chance, monsieur Riga, ula d keččini, vous aussi, dans votre carrière, la poursuite de votre carrière. Malheureusement, ça n'a pas marché à la JSK. Ad d-iniɣ kan, ḥaca yiwen umyurar aqdim n la JSK, Ɛli Fergani, i d-yewwin awal ɣef temsalt-akini, imi texṣer la JSK tlata les matchs, umbeɛd imi ɣlin ɣef José Riga, iḥuss akkenni belli c'est une pression fell-as. Ɛli Fergani, deg uɣmis n compétition, yenna-d amer lebɣi ad ǧǧen asleɣmay-akini, au moins xemsa arma d 10 les matchs, bac ad jujin ma ixedmen kra neɣ xaṭi. Il faut pas juger sur trois matchs. Taggara, imḍebbren n la JSK akked le public n la JSK, am akken i réclamin bac ad iruḥ, donc iruḥ. Tura iruḥ, as-nini bonne chance, bien sûr. Il reste, bien sûr, tura yewweḍ-d Ɛemrani, Ɛebdelqader Ɛemrani, yewweḍ-d ar dakini bac ad d-yawi d acu yessen netta. Tella-d diɣenni ass-akini une autre vidéo i d-yewwi, anda d-yewwi awal, amek i s-qqaren, Muḥemmed Rufki Waslati, akken teẓram, irumplasi-t deg umkan-is, amek i s-qqaren, Mǧahed, Belɛid Mǧahed, donc irumplasi-t, yeqqel deg umkan-is, icerḍ-it-id usleɣmay ajdid Ɛebdelqader Ɛemrani, yenna-yak xedmeɣ yid-s, donc yebɣa ad t-id-yawi. Alors, imi t-id-yecreḍ, bien sûr, qeblen-as la JSK bac ad t-id-yawi. Ad s-id-nsel ula d netta d acu i d-yenna, ur iɛeṭṭel ara, même pas dqiqa, d acu i d-yenna. Ad d-smektiɣ kan, Muḥemmed Rafki Weslati, préparateur physique, donc irumplasi-t Mass Belɛid Mǧahed, d atunsi, donc Mass Weslati d atunsi, ad s-id-nsel d acu i d-yenna ula d netta. السلام عليكم. نتمنى الحظ موفق لشبيبة القبايل بعد ما عملنا اليوم فسخ للعقد بالتراضي. المستحقات المالية نتاعي الحمد لله تفاهمنا فيهم، وكانت المعاملة طيبة جدا من رئيس النادي وجميع الأعضاء. نتمنى لكم التوفيق، وبإذن الله إن شاء الله شكون يعرف، peut-être نهار آخر نكون موجود معاكم، وكل التوفيق لشبيبة القبايل. Voilà, teslam-as-id ula d netta, yenna-yak yezmer lḥal ad d-yemlil, pourquoi pas, la JSK ar zdat, ma yella akka, xaṭer d ṣṣeḥ, ma iruḥ Ɛemrani ad yawi yis ula d netta. Ma yiwwas, imahat yezmer ad iruḥ ula d netta, donc ad yeddu yis préparateur physique, yezmer ad d-yuɣal wakini, surtout mi t-walan ixeddem leqdic n lɛali. Donc ula d netta yeḍmeɛ la JSK ad d-yuɣal ɣur-s, akka am José Riga, indirectement i t-id-nnan akka, ɛla kulli ḥal. Donc, ad sen-nini, bien sûr, bonne chance ula d kunwi. Voilà, ncallah ad trebḥem anda nniḍen. La JSK ad terbeḥ ula d nettat. Ass-akini, akka wen-id-nniɣ, donc, d aheggi, ass-a, azekka, slazekka, bien sûr, ɣef 7 n tmeddit, ad d-tili temlilit n la JSK akked Casa Sport, ad d-tili dihina deg unnar n 8 Mayyu 1945 di Sṭif. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt n la JSK pour le moment, d acu lexbarat i d-yeffɣen. D acu nniḍen, balak ifra ad d-nawi, Tamezwarut, ad uɣaleɣ ɣer Tilɣuɣa, Tilɣuɣa anda Lmuludya n Lezzayer ass-akini terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, ula d nettat acḥal ayakini ur tessaweḍ ara ad d-tawi, ad terbeḥ yiwet n temlilit. Ass-akini tessaweḍ terbeḥ, niqal texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi i Magra, donc Magra tewwi-d iswi s uḍar n Ben Rabaḥ di dqiqa tis 70. Lmuludya n Lezzayer tessaweḍ ad d-égaliser di dqiqa tis 83, umbeɛd di dqiqa tis 90 tewwi-d iswi i si terbeḥ. Donc voilà, donc tella la 11e place, tuli-d à la 7e place, classement provisoire bien sûr. Turar rebɛa temliliyin, terbeḥ akka yiwet, texdem sin les matchs nuls, texṣer yiwet temlilit. Donc voilà, ḥsub akka am la JSK, hein, donc tura la JSK bien sûr ur tetturar ara timlilit-ines akked l'USM Xancla, xaṭer ad turar ass n lḥedd akini timlilit n Casa Sport. La même chose i le CRB akked Sṭif, di Sṭif, dɣa tikkini, ula d tikkini ttwawexxer le match, donc ur tturarent ara. Voilà, mazal ttkemmilent tura akkagi, llant snat temliliyin i ileḥḥun deg inurar n tmurt. Tamezwarut, la JS Saoura i ɣur terza ɣur-s l'RC 4, l'US Biskra terza ɣur-s Lbeyyeḍ. Atenta d la première mi-temps, et la première mi-temps akini mazal-itent ulac ar ulac. Bien sûr, ad d-nuɣal, ad qqimeɣ yid-wen ayama fukent temliliyin akini, bac ad d-nawi fell-asent. Sir imir, bien sûr, ad d-neqqim, ad d-nawi kra isallen sya u sya. En même temps, pourvu kan ur tettruḥ ara la connexion, hein, ma truḥ la connexion, on est obligé d'arrêter. Donc ad neqqim, ad d-nwali ɣer wanda i wwḍent, imi ara fakkent temliliyin akini, ad d-nawi les résultats n wass-akini. Nniɣ-awen anta d ulac ar ulac. Azekka ad d-ilint temliliyin n, amek i s-qqaren, n Celɣum Lɛid akked l'USMA. Paradou ad terzu ɣur-s CS Constantine, Lmuludya n Wehran ad terzu ɣur-s Cclef. Anta d dqiqa, la JS Saoura akked Larebɛa, dqiqa tis 55, mazal-itent ulac ar ulac. Biskra akked Lbeyyeḍ diɣenni, atta di dqiqa tis 57, mazal-itent ulac ar ulac. Donc ḥaca Lmuludya i tt-yefran ass-akini, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ pour le moment. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi tisallen nniḍen, deg-s yella usmekti n Ǧamal Ɛellam akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Voilà, donc, nniɣ-as ad nawi amal, yeɛni xas awal kan akka d amecṭuḥ, meɛna xas yestahel awal ameqqran. Ǧamal Ɛellam, ad t-id-nesmekti, akken teẓram, ad t-irḥem Rebbi, d yiwen unaẓur yecnan tizlatin lɛali. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass am wussan-akini, am yiḍelli, 15 september 2018, donc di Fransa, umbeɛd yenḍel dakini di Bgayet. Netta ilul di 26 yulyu 47 di Bgayet, deg Ilmaten. Yewweḍ leɛfu Rebbi 71 n yiseggasen d leɛmer-is, yecna tuɣac lɛali, akken tinna Argu, Mi ara d-yuɣal, Sliman, aṭas n tuɣac icebḥen i iɣenna yesɛan lmeɛna diɣenni, u d la musique moderne, drus la musique akken tinna Yidir, d kra akka inaẓuren i icennun ccna-nni icebḥen akka minna. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi tura 4 snin ayakini, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi tisallen nniḍen. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef lmatch akini i d-itteddun zdat-neɣ, amek i t-tettwalim, est-ce que yeshel, est-ce que yuɛer, est-ce que ad tkalifyi la JSK, amek le pronostic-nwen, est-ce que Ɛemran ad d-yawi kra n wejdid, inwet-d, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert, nekk ɣur-i est ouvert, ur ẓriɣ ara kan ma yella ileḥḥu Viber-inu, neɣ xaṭi, akka tettwalim le Viber, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen, ad ken-ǧǧeɣ s tteswira-yakini n temdint n Tizi Wezzu. Ad d-smektiɣ kan, di Bgayet, di Bgayet itteddu akkagi ussan-akini le festival de chant amazigh, aṭas inaẓuren i ixeddmen dinna leqdic, donc tzemrem ad terzum, ad twalim le programme dinna sur place, anda yettili-d le festival-agi. Zgelli ur d-sɛeddaɣ ara tteswira n Ǧamal Ɛellam, asmi meẓẓi, ɛla kulli ḥal, dakini, ad t-irḥem Rebbi, 4 snin, 4 iseggasen ayakini ideg i yeǧǧa, bien sûr, ad t-irḥem Rebbi. Bien sûr, tafaska-yakini neɣ le festival-yakini n ccna amaziɣ yettili-d di Bgayet, deg unnar Ben Ɛelwac, mkul ass ɣef 8 d asawen, donc gar wid ismawen i d-yeffɣen, ara d-yekkin, u diɣenni d tajmilt i unaẓur Yidir, yewwḍen leɛfu Rebbi akken teẓram. Donc, ila Ɛellawa, Ɛli Ɛemran, Gerba, Sagraw, Aḥras, Ṭawes Arḥab, Bubker, voilà, llan Icawiyen, Masinisa, Sifax, Yasin Zwawi n Bgayet, donc, wikini akkit, Nadir Bucenwa, Fafa Abjawi, Lḥaǧ Siminov, Bubker Xerraz, et d'autres surprises, akken i t-id-nnan di l'affiche i d-yeffɣen, bien sûr. Donc, ma tebɣam ad terzum, mazal alamma di 14 alamma d 18 septembre akini, 2022 ara d-tili. Donc, mazal-d yumayen, azekka 17 akked 18, anda tzemrem ad tḥeḍrem ccna-yakini. Mazal ttkemmilent temliliyin n wass-akini n tilɣuɣa gar la JS Ṣawra akked Larebɛa, attan d dqiqa tis 68, mazal-itent ulac ar ulac snat trebbuyaɛ-akini. Ula d Biskra nettat d Lbeyyeḍ, atta di dqiqa tis 70, mazal ulac ɣer ulac. Ttkemmilent temliliyin. Azekka-nni, Celɣum Lɛid ad turar d l'USMA, le Paradou ad turar d CS Constantine, Lmuludya Wehran ad turar nettat d Cclef. Tella-d ass n lexmis akini, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, yiwen wass d tajmilt indirectement i lmacayix n leǧwameɛ, donc la journée nationale de l'imam, akka d-tettwalim di tteswira-yakini i d-tewwi la page Facebook n l'APW n Tizi Uzzu, anda rran tajmilt i lmacayix n leǧwameɛ, les imams, donc ɣef leqdic i xeddmen, u diɣenni imḍebbren nnan-d ḍemɛen, yeɛni les imams, lmacayix n leǧwameɛ, ad leɛben le rôle-nsen bac ad welhen i temsal yemxalafen, timetti akken tella deg zik, ɛla kulli ḥal. Mais teswiɛt-akini, c'est encore plus, axaṭer lḥala teṣɛeb, il y a beaucoup de dérapage di la société-nneɣ. Donc d lweqt kul yiwen ad yexdem ayen yezmer, kul yiwen, toutes les institutions, u diɣenni tous les intellectuels, d wid, kul yiwen ad yexdem lmejhud-is, bac akkenni les fléaux sociaux-akini yettilin di la société, ilaq ad neqsen, tukerḍa, la drogue, la violence, y compris la violence i les stades-akini, mer d lebɣi, kul yiwen ad yexdem lmejhud-is akken ad ḥebsen iɣeblan-akini. Donc voilà, tella-d yiwet tejmilt akka tettwalim di tteswira-yakini, xir radio tteswira i d-tewwi l'APW, anda i d-ḥeḍren ar tama n lwali n Tizi Uzzu akked yimḍebbren nniḍen, donc rran tajmilt i les imams, i lmacayix n leǧwameɛ, bac ad Donc, ad asen-fken afud bac ad qedcen encore plus di lfayda n la société. Ad uɣaleɣ ɣer les résultats n wass-agi, nniɣ-awen mazal deux résultats, nniɣ-as ad qqimeɣ yid-wen alamma fukent snat temliliyin akini. Anta di dqiqa 74, la JS Saoura akked Larebɛa mazal-itent ulac ar ulac. L'US Biskra akked Lbeyyeḍ, anta di dqiqa tis 76, mazal-iten ulac ar ulac ula d nutni. Donc, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen, bien sûr. Mulac, nettkemmil akkagi s kra n lmuziga n YouTube, bien sûr, axaṭer ad ken-id-sfehmeɣ, ur nesɛi ara le droit ad d-nawi lmuzigat n inaẓuren-nneɣ neɣ inaẓuren nniḍen, axaṭer il y a des questions strictes de droit d'auteur di YouTube. Ad tɣelṭeḍ tlata iberdan, la chaîne-inek ad truḥ. Ḥaca ma tesɛiḍ ttesriḥ, xas yeɛni ufan-d ttawilat tura anda zemren, tzemreḍ ma icontesti-d yiwen taɣect, question de droit d'auteur, tesɛiḍ la possibilité ad tekkseḍ le passage-nni anda d-yedda ccna-ines. Ad d-iniɣ kan aṭas n ccnat i d-yettawin iɣeblan, par exemple, comme lmuziga n Qassaman, donc l'hymne national algérien, tesɛa, tella yiwet ccarika, même mi ara tḥeḍreḍ une cérémonie officielle dakini neɣ anda nniḍen, dak ad d-tɛeddi, ad d-captin, sɛan ayen atan système i d-yettkaptin, ad d-captin la musique-nni n Qassaman, y compris taɣect n Meɛtub, tinna d aɣurru, ad tt-id-captin, ad txellṣeḍ fell-as les droits d'auteur, d nutni ara yawin les droits d'auteur, ma tcontestiḍ, tu risques un avertissement neɣ même une suspension n la chaîne-inek. Yeɛni bac ad nẓer, nebɣa ad d-nesɛeddi tuɣac inaẓuren-nneɣ, mais ur nesɛi ara le droit, xaṭer il y a une question de monétisation, ɣef wayakini on évite, nesɛedday-d la musique gratuite n YouTube, i d-ttak, d inaẓuren yemxalafen n ddunit i d-ittaken des morceaux de musique, dqiqa, snat, tlata n lmuziga akkagi, nesɛedday-itent-id. Voilà, bac kan ad ken-id-sfehmeɣ amek i tteddunt temsal. Donc, ad nuɣal ar lmuziga-yakini. Biskra tewwi-d iswi-ines amenzu akka tura, dɣa di dqiqa tis 78, terbeḥ zdat Lbeyyeḍ, donc yiwen yiswi ɣer ulac, dqiqa tis 78. Ad nessali, ad d-nwali anwa i d-yewwin iswi-yakini, ur d-iban ara anwa i t-id-yewwin. Di dqiqa tis 78, donc, i d-tewwi Biskra, tewwi-d iswi-ines amenzu zdat n Muludya n Lbeyyeḍ. Donc, Biskra attan deg umkan wis 11, tuli-d ar zdat ɣer umkan wis 11. Voilà, nettkemmil. ɛla ḥsab yiwet la page Facebook i d-nwala, wwin-d akken Ɛebdelḥakim Serrar, aselway n l'Entente n Sṭif, yenna-d belli la JSK mačči d tinebgit di Sṭif, d axxam-is, d axxam-is, yenna-d la preuve, nnefṣ n temdint n Sṭif d Leqbayel. Donc, voilà, ncallah kan atmaten-nneɣ n Sṭif ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad supportin mliḥ la JSK. Teffeɣ-d diɣen yiwet la page n At Wertilan, qqaren belli ttheggin azekka ad inondin Sṭif s les supporters, ad rzun, mačči azekka, slazekka, bac ad d-ḥeḍren timlilit akini gar la JSK akked Casa Sport. Donc ad yeččar wennar n 8 maggu 1945 di Sṭif. Voilà, quelques informations yessefraḥen quand même, bien sûr, i l'ambiance akini, acḥal n lexsarat, ncallah tura ciṭuḥ ciṭuḥ ad tuɣal la JSK ɣer ubrid, u ad terbeḥ ar zdat. Yeffeɣ-d lexbar, u d ṣṣeḥ nwala-t di tilivizyu, la vedette, la star David Beckham, yerja am netta, am wid akk i d-yerzan bac ad walin neɣ ad ttreḥmen ɣef la reine Elisabeth II, yeqqim ula d netta azal n 12 swayeɛ di la file d'attente bac ad d-yeḥḍer ayakini, yeɛni ad twalim xas c'est une star, ur iḥewwes ara ad yesɛu lpisṭun, ad iɛeddi akken nekkni d akini, acḥal d yiwen mčaqlaleɣ yid-s, surfut-iyi, ad ken-id-sseḍseɣ, ad ruḥeɣ ad ṭelbeɣ lḥaǧa bac ad d-aɣeɣ un croissant neɣ une pizza, neɣ ad d-iruḥ yiwen deffir-i ad yettkumandi acḥal d abrid, wellah iḍelli yiwen ara akkagi, iruḥ-d deffir-i, nniɣ-as i tura nekki d acu, d amextaf dakini, c'est incroyable amek imdanen ur ttrespektin ara, kul yiwen ad yerju ltur-ines, ad iɛeddi am netta am wiyiḍ. Llan kra ad d-yekcem, efk-iyi-d taki, efk-iyi-d taki, ad d-yettɛeggiḍ deffir, ad iserreḥ i ugerjum-is, ma ixaf ma yeḥcem, akken ur yettṣeḍḥi ur yettneḥcam. C'est malheureux. Donc l'exemple n David Beckham i d-yeffeɣ lexbar akini, CBS News i t-id-yewwin, cbsnews.com, tzemrem ad terzum ar la page-nni, cbsnews.com, David Beckham, ad wen-t-id-ɣreɣ s tegnizit. David Beckham waits over 12 hours, 12 heures, in line to pay respects to Queen Elizabeth II. Voilà. Meɛna-s yenna-d, David Beckham yerja 12 n sswayeɛ di la ligne d'attente, di la file d'attente, bac akkenni ad iruḥ, il va se recueillir ɣef la reine Elisabeth II. Voilà, donc, amer d lebɣi, ula d nekkni, axaṭer amer imdanen ttrespektin akk akkagi, aṭas iɣeblan ad kksen. Ad kksen imdanen ur ttilin ara tendus, kul yiwen yeẓra ad iɛeddi, c'est une question de temps. Même deg winat ttilin les encombrements tiswiɛin, acuɣef? Axaṭer au lieu ad rjun imdanen, kul yiwen ad iɛeddi s leɛqel, s nnuba-s akken d-myezwaren, non, wiyiḍ ad ruḥen ad ttɛeddayen sya, ad ttuqamen sya. C'est malheureux, leḥwayeǧ-nni ilaq ad ḥebsent, ilaq ad tɛelmen yimdanen l'organisation, l'ordre, ilaq, mebla l'ordre ur nettaẓ ara ar zdat, kul yiwen ad ineḥḥes deg wayeḍ, kul yiwen ad ikreh wayeḍ, kul yiwen ad yettxezzir s yir axezzur d wayeḍ, ma yella ur nqeɛɛed ara, ur nseyyi ara ad nqeɛɛed, akka, ad nleḥḥu deg ubrid, kul yiwen d lḥeqq-is, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, akken myezwaren ɣer imekwan. S tkeryas diɣenni, mi ara d-tafeḍ t'encombré, ur ilaq ara ad tkeččmeḍ sya, ad ttzeggireḍ sya, ad tuqameḍ avec des risques d'accident. Donc, c'est une, vraiment, imi walaɣ lexbar-agi, nniɣ-as ad awen-id-awiɣ awal fell-as. David Beckham yerja 12 sswayeɛ, akka, 12 sswayeɛ, i la file d'attente pour se recueillir devant la dépouille de la reine Elisabeth. Voilà. Aql-aɣ normalement di ddqayeq tineggura, temliliyin gar la JS Saoura akked Larebɛa, dqiqa tis 87, mazal-itent la JS Saoura akked Larebɛa, ulac ar ulac, lweqt ideg Biskra, dqiqa tis 88, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, nettraǧu ad fakkent temliliyin akini, wa nemfaraq. Voilà. Tanemmirt. Nettkemmil, nniɣ-awen, ddqayeq tineggura, temliliyin, tlata temliliyin i d-yellan ass-akini di tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, yiwen yiswi ɣer ulac, donc c'est une bonne affaire i texdem, acḥal ayagi ttrajin, ula d nutni kecmen dans une crise, ɛla jal les mauvais résultats i xedmen lweqt ideg niqal nwan d nutni ara yilin ɣef uqerruy tilɣuɣa, malheureusement, mačči akken bɣan i leḥḥunt tlufa. Ttwaliɣ aql-aken tettruḥum yiwen yiwen, tanemmirt-nwen, nniɣ-awen ṣebret kan, ad d-nawi les résultats akini, ad tfak temlilit akini, snat temliliyin ad fakent, bien sûr, ad qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam, ad nernu akka waḥed n 5 dqayeq. Ad iniɣ kan azul Muḥemmed Ṭayeb Buswar, i d-wwin awal dihna, i d-iselmen fell-aneɣ, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi i wawal i d-turiḍ dihna, ça me fait plaisir, d ayen i ɣ-yettenkurajin, ttemlileɣ-d kra akka n wid yettabaɛen leqdic-iw deg ubrid, akkenni i temdint n Tizi Uzzu, ttsellimen-d fell-i. Ça me fait plaisir, bien sûr, llan wiyaḍ ma yi-d-walin leḥḥuɣ, llan kra, yiwen ubrid yenna-d yiwen, yenna-d netta tthabiɣ-k, nniɣ-as d acu, ɛna kečč neɣ? Donc, akkagi, tanemmirt, tanemmirt-ik, donc, imi d-tewwiḍ awal-inna icebḥen, Muḥemmed Ṭayeb Buswar, ça m'encourage, bien sûr, ma waliɣ awal lɛali akkagi, bac ad nkemmel ad nexdem ayen nezmer, ad t-id-nawi, u ad nettɣima yid-wen da tasaɛet snat, qrib ad nessiweḍ ssaɛa, ttṛajiɣ ad ifak le match, les deux matchs akini. Atan la JS Saoura tura i d-tewwi iswi-ines amenzu, qrib ad tfak temlilit, donc i dqiqa taneggarut, atan tewwi-d la JS Saoura, tewwi-d yiwen yiswi, akka di teswiɛt-agi, dqiqa tis 90 i d-tewwi iswi-ines, ma d tin n Biskra, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, attan dqiqa tis 93, qrib ad tfak temlilit, nettraǧu i lweqt ar wayeḍ bac ad d-inin tfuk, nettraǧu ad d-yeɣli le résultat-inna, mazal iṭewwel kra, ur neẓri ara, ncallah ad d-yeɣli, axaṭer tiswiɛin ur t-id-ttbegginen ara, yiwen le site iɣur kecmeɣ. Ma tebɣam ad wen-fkeɣ même isem-is, ad tkecmem ar matchendirect.fr. matchendirect.fr, umbeɛd ad txeẓrem, ad tkecmem ar l'Algérie, ad tkecmem ar wanda wen-yeɛǧeb, ad tafem les résultats, ttaken-ten-id, ttabaɛen kullec, ur ẓriɣ ara anwa i t-ixeddmen, donc, c'est un site très, très dynamique, yettabaɛ akk i kul mkan, mačči kan di tmurt n Lezzayer, i tmura n l'Europe, i tmura akk, ayen iḍerrun, ttabaɛen-t, qqaren-as, donc, matchendirect.fr, yeddukel matchendirect.fr, umbeɛd slash Algérie, slash, c'est-à-dire la barre-nni ad tesxedmeḍ akkagi, slash Algérie, slash, un autre slash, umbeɛd ad d-ffɣen la compétition algérienne, u ad tetbeɛeḍ, ad txeyyreḍ la date. D acu la date ara tuqmeḍ, umbeɛd dinna, bien sûr, ad d-inin, ad tafeḍ les résultats ɣellin-d win ɣer win. Donc, atnad normalement qrib ad fakent temliliyin akini. Neẓra kan la JS Saoura, dqiqa tis 90 tewwi-d iswi. Tura Biskra attan terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, attan dqiqa tis 95, c'est-à-dire 90, yerna l'arbitre 5 dqayeq neɣ 6 dqayeq. Nettraǧu ad fakent bac ad wen-id-nfek le résultat yakini. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ad d-nawi le résultat une fois ifuk, bien sûr. Ffɣent-d kra n ttṣawar di Facebook, anda kra n les pages wwint-d ttṣawar-akini i d-yettbegginen belli asenfar n lebni n unnar-akini n Buxalfa, d akini berra n temdint n Tizi Uzzu, bdan srusuyen-as, srusuyen ikersiyen i ara ttɣiman les supporters, meɛna-s atan usenfar-akini neɣ le projet-akini yetteddu. D ayen yessefraḥen, bien sûr. Tella diɣenni lhedra aṭas ussan-akini ɣef amek ara semmin i unnar-akini, isem n wanwa ara t-yawin. Ayakini icba-d Rebbi ad teṣɛeb teqsiḍt, amek ara tt-frun. Il y a des institutions, bien sûr, il y a une procédure. Xas llan wid yeqqaren ilaq d Meɛtub, wayeḍ qqaren d Benqasi, wa qqaren d Ayt Ḥmed, wa qqaren d wa, wa qqaren d wa. Aṭas n yismawen i yebɣan ad ten-fken i unnar-akini umenzu n nuvember, dɣa annar n Buxalfa, surfet-iyi. Fukent temliliyin, ssulint temliliyin, la JS Saoura dqayeq tineggura, temlilit zdat Larebɛa, donc yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d l'US Biskra terbeḥ zdat Lbeyyeḍ, yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ timlilit-ines tamezwarut ass-akini zdat NC Magra, niqal texṣer yiwen yiswi ɣer ulac di dqiqa tis 72, taggara tigalizi-d u terbeḥ di dqiqa tis 90, ma ur ɣliṭeɣ ara, i terbeḥ Lmuludya n Lezzayer. Voilà d acu ara wen-id, bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, bien sûr, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, même le système-inu yebda yettbloki, donc axir ad nruḥ ad newwet ad nɛeddi, même le système ḥusseɣ-t yettbloki. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.